nyombhângnga tello' ka panjhennengngan, Nyi'. Terro nyombhângnga tello'. Napa sè èsombhângngaghi, yâ? Ghulâ ta' nyombhângnga obâng, nyombhângnga resep. Torè na' poto ghulâ bân sampèyan dhâr dhâddhi orèng bhâghus kabbhi, amin. Dhâr dhâddhi orèng molja kabbhi, amin. Sèttong, pèrengngaghi. Sèttong, mon terro na' poto panèka molja, kèng ca'an kèya nèka. Padâ ta' tao kèya ghulâ. Ghulâ padâ ta' ètemmo kèya. Ghulâ nèka sè pas enga' nèka bânnè ollèna ghulâ, ollèna rèng seppo. Berarti sè sukses rèng seppo bânnè ghulâ. Sanèka ghi. Ca'èpon, na' poto panèka mènabi terro ghântengnga, mènabi terro saèya, harus ada perhatian penuh dari orang tua. Kenapa ini saya sampaikan? Karena rupa-rupanya neng akhir zaman samangkèn ka'dinto, orèng seppo dhâri sibuk ka kasibukan lakona dhibi' sampè' kaloppaè ka na'. Contona, èkabâlâ'â, kor jhâ' peggel, jhâ' la'-bâlâ'ân ka lakèna. Rahasia neng kanto bhâi. Napa, Bu? Mara èdingngaghi. Mangkèn bânnya' wali murid lebur ngobu mano' dâlâ kaloppaè ka ollèna mano'. Yulangna polè, ma' cora' ta' patè ngartè rèya. Ta' patè ngartè, Bu, Ibu. Mara, Bu, neng-neng. Bânnya' mangkèn panèka wali murid lakè'an sibuk ka bu'-obu'na sè aropa mano', dâlâ kaloppaè ka ollèna. La ngantang sadar, la. La molaè sadar. Pon, bhender ghi? Mangkèn nèka panèka hadir è kanto nèka, salameddhân nèka. Kan salameddhâ ollèna mano'. Ih, masa' ta' ngartè yâ, dâ' nyè'? Lu jhâ' la padâ seppo. Aro sè anyoro-nyoro, aro, aro, aro. Sè neggu' bong-kembongan, tarèng ollèna mano' kabbhi, ro, nyè'. Èngghi, bânnya' mangkèn panèka sibuk ka bu'-obu'na sè aropa mano', dâlâ kaloppaè ka ollèna mano'. Conto, èkabâlâ'â. Lakèna empèyan mon ngobu mano', du'aaghi dhâr larangnga. Amin. Kèng jhâ' kaloppaè du'aaghi, dhâr ta' kaloppana ka ollèna mano'na. Ghi' ghu-lagghu nyeppèt. Ama. Nyeppèt, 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 nyeppèt. Ollèna mano' endhâddheng. Pa', apa? Bâdâ bâjârân imtihan, can, Pa'. Èdhim. Dâlemmaghi Dahlan, Pa'. Pangoca', "Mè' la malolo sombhângan." Anapa ollèna mano'na ma' èghighiri? Sibuk ka mano'. Dâri sibuk ka mano', ka ollèna mano' endâlâ kaloppaè. Ayo, bâdâ tadâ'? Aduh, alhamdulillah, survei membuktikan. Dâri panèka, kaulâ bân sampèyan bu-ngobu èyatorè ghulâ bhunga, sabâb ka'dinto bisa bâdâ income, bâdâ pamasukan. Tapè kaulâ bân sampèyan sè parlo èkaghâli, ollèna mano' panèka èpakakamma. Mon ghun aghâbây, jârèya sè ta' onèng. Jhâ' tadâ' panataranna, jâ. Ghânèka insting, gharizi, tabi'i. Padâ bân ghulâ èberri' dhâ'âr bân Kè Dahlan. Èberri' dhâ'âr. Pas lampu padam. Ta' kèra tacorok dâ' enna', jâ. Polana petteng, pas tacorok, dhi. Aro Sri Mulat, rowa. Lawa', rowa. Apa ma' ngakan dâ' enna'? Nèka makè meddemma, apa lè, kè? Dâ' iyâ. Heeh. Anapa? Nèka ampon la bâdâ sè noduhin. Pasèra? Iyâ padâ bân rowa. Dina jhâ' terros-terrossaghi. Gharizi, tapè sampon dhâddhi nga' panèka para rabu, kaulâ bân sampèyan parlo untuk mendidik. Terutama kaulâ bân sampèyan perhatian penuh itu untuk anak yang sedang dalam belajar. Kaulâ ghi' bhuru ngèdhing kabhâr è kanto penghafal Qur'an ampon nèka. Juz 30 bân juz 1. Malar moghâ dhâr bânnèya juz 30 dâ' budi, 30 juz. Amin, amin. Embu'en, alhamdulillah, ngabi' pa' juz. Jas juz. Juz Marjan.